Di berdad e ta un semper un sensacion ora bo ta drenta un lugar manera PPG pa bo escoge e verf, e verf cu tin cu dura bo un tempo pero hopi largo. No ta tur aña bo ta cambia color di bo cas, toch? Wel, bo tin cu escoge e verf cu ta duradero, e verf cu no ta choria, e verf cu ta seca, e verf cu no ta hole, e verf cu bo por laba bek, e anto e por ta cla na calkier momento. P'esei mi tin Daniel huntu ku mi. Dani, konta mi di tur e fèrfnan. Manera bo tin fèrf pa paden ku ta e parti aki? No, e esaki ta e parti pafó. Pafó, ok. Anto kiko ta e variashon ku tin? Mi ta mira tin bèrdè i tin koló platino. Kiko ta e diferensia den nan tur? Eigenlijk e koló platinonan, esei ta ègt e super premium quality. I bo tin esun bèr ku ta e premium quality. E bèr ta bin, tur dos ta bin ku primer den uno, djis ta esun de platinum, e ta un bèr mas diki, dus bo sa ora bo tin skeurnan chikito den muraya, e ta yena i tap'é di bia. E esun di platinum ta un coat coverage, dus den one ròl bo ta tapa e muraya. Oh! Pasobra tin ku hendenan ku ta coat bo tambe, pasobra ora ku nan bai fèrf e kas, nan ta bisa ku nan tin ku skure. Anto ku nan tin ku yené ku kos anto pero porque man esaki ta seka. Si, esei ta yena tur e skurnan chikito den muraya despues. Wow, anto esun akinan ku ta esun manera bronze color? Korekto. E bronze color tambe ta mesun kos, djis esaki tin satin dje, dus e ta lababel. Dus ora tin sushi den muraya bo djis pasa un hose, e suri stof ta bin abou despues. Ah, pasobra bo hopi biaha ora awa kai anto e ta sushi muraya. Korekto. Pasobra e tin stof. Korekto. Dus awor ki nan e esaki ku e ta un one time ba fèrfe, bo por basha awa riba dje i e ta kita e bèk. Korekto. Loke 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 nan a hasi eigentlik ku e fòrmula ku nan traha, nan a traha un fòrmula di epoxy di outo huntu ku vèf mester. E ta pa un verf hopi duradero. Ok. Dus prácticamente manera bo ta laba un auto tur djasabra. Korekto. Asina bo por hasi ku bo murai di kas. Si, si e ta un bon manera pa maintain bo kas. Pasobra maintain si kas ta hopi importante awendia. Pues nos tin biento, salo. I tur esei ta bin pega den bo muraya. Korekto. Ku ta ku ta trese bo kas ta bira automaticamente mahos. Korekto. Dame just puntra bo e siguiente pregunta. Sigur. Cuanto bo ta kere cu e verf ey lo por keda ariba un muraya? Ki ta mas o menos e duracion di un verf cu ta ariba un muraya? Ok. Manera si ta un verf cu e calidad asina, mi ta garantisa bo minimo dies aña sigur. Si, no? E ta bay wanta. Ya. Dies aña sigur. Correcto. Si e ta bay, e no ta bay lanta ni pela. Si bo ta haci un bon trabou, prepara cu un bon primer cu esaki. Bo no por faya. Bo sa hopi bia bo ta bai na cas di hende anto bo ta pone bo man contra muraya, ora bo bin bek tur muraya tur man ta sushi. Corecto. Esey ta nifica cu e mas ver. Corecto. Si bia ki ta pasa e porian ta lanta ta habri y tur e sal ta bin y dje ta bira hopi choki. Loke nos tin pa e solucion ey toch pa e problema ey, nos tin e primer, e ta yama Permacrete. E ta echt special traha pa chalky surfaces. E ta bind, pega riba e surface y ta cera tur e porian pa bo por verf sin problema. Wow! Di berdad cu akinan na PPG bo ta tur cos sobra. Manera mi ta mira bo tras, Daniel, si bo bira aki banda, nos ta mira cu bosnan tin e variacion grandi den loke ta e cuashinan, no? Corecto. Akinan na PPG nos ta por haci e one stop center. Dus bo ta busca tur cos bo necesitado pa verf. Si ta kuashi, òf ta ròl, òf ta baki, a full un sèt. Òf kis persona ku ke hasi algu chikito na kas, un baki chikito. Kis pasa un bèf, subi trapi rus. Sin ora ku kana ku un galon masha grandi den bo man. Pa di menos Jessica kai. Schuurpapier ku tur loke bo ta mira akinan ta bo ta haya akinan na PPG. Ok. Awor, awor, ki ora ta bosnan ta traha? Nos ta hapi djaluna pa djasabra. Pero nos ta habri djaluna pa djaberna di shete di mainta, shete di mei di mainta te seis ora atardi non stop. Di djasabra ocho di mainta pa kuater di atardi non stop. Tremendo. Bo sa, mi kier, mi kier tòg hasi un pregunta, no? Sigur. Mi no kier e koló oranje ei, mi kier un koló oranje pero ke ta tira un tiki mas pa kòrá. Bosnan por traha un fèrf aki nan? Sigur. Nos tin yen kosnan ku bo hasi, manera nos hasi nos appnan di telefon, mi sa si bo skucha, bo por haña un app den bo telefon yama The PBG Voice of Color, e ta optenibel riba bo Play Store òf bo Android Market. Einan bo por download loke bo mester, un app. Match tur bo kolónan i bo por mix and match. I bo ta bini na PPG, nos trae koló pa bo. Boso por trae koló? Kon por laga. Porque ban esei ta e mashina ku tin no? Si, korekto. Ban wak loke e ta referí na dje, ku ta e mashin ku ta duna bo e oportunidat di por traha bo mesun koló di fèrf ku ta optenibel akinan. E koló di bo soño pasobra bo kier haya un koló diferente. Den e kaso aki e mucha hòmber ta trahando unu. Kontami di djele kiko nos ta mirando den e momentonan aki. Ok, awor aki e mucha hòmber ta bisa bai mix un koló pa un kliente. Nan a pidi un koló un tiki kòrò. Ok. Aki un koló skur pa nan keda hasi un muraya, un accent pa pafó. Ok. Ma ripará nan ta bai ku e verf timeless, pasobra segun mi e meneer tin por un tiki skur den muraya, e ka tap'é den un shot. Ok. Ta un bon manera pa spaar verf, no? Pasobra den bo ta bai dal un, dos, tres man. Si un man i bo ta Kla. kla. Oh, einan e basilon ta. Korekto. Pasobra ante e kora ta basha. Sí. Pero esaki ta wòrdu programá, anto e ta e tin e por keda wòrdu riba dje òf ta tuma un rato largo? No, e ta tuma un rato depende e koló, si ta ègt koló hopi skur e ta tuma un tiki mas koló, por ta un dos tres minüt èkstra. Pero e ta wòrdu hasi outomátik den kòmpiuter i tin tur formulas registrá, e ta dròp e pa. Si nos televidentenan i nos kamarógrafnan por tine, bo ta ripará ku na e momentonan aki e koló korá ta bashando den un Ya un galon di ki color e tabata? E tabata un base cu no tin nada un color den dje. Base color. Awor nos bay traha un color. Awor ki boso traha un color. Corecto. Anto e color e kier un tiki mas cora. Si. Ok. E ta un di e top machine cu tin pasobra e ta precision di colors ta haci. Aha. E ta hopi diferente cu otro machine cu tin rond Aruba awor aki. E goki ta bisa ora bo traha koffie. Si. Vamos, esaki ta e Italian machine. Kiko ta hasi? Awor e ta kla? Kiko ta pasa awor? Awor ki e ta bai sera e bleki i e ta pone den machine pa shake. Ok, e ta bai ser'é. Lankelin, bo ta wak kos ei? Bo ta wak ku kiko tur esei ta posibel? Si. Awor nan tin kele den e ata. Den. E ta bai sera ariba pa klem ful. Bo mester pone kere e galon kore bai, no? Ya. Bo want'é na lugar. Tene na su lugar, si. Korekto. Será, bo na su lugar. Si. I e ta ser'é. E ta draai na kuantu tempu? Dor ku no kolor skur, e ta pone un bani 2 minuut. Ok. Zorg e mix hopi bon. Fantástiko. I e ta hasi e trabou Si. despues. Des. Well. Despues 2 minuut ta keda kla. Bo por sak'é pa e forno. Tremendo. Pan kla pa kome. Danki Daniel pa tur e informashon aki. Aki rato nos ta wak e koló di fèrf ku resultá. Ok. Bon? Masha danki. Thank you man. Alright. Ah, bo ta mira e maravia ku tin den den PPG? Nos ta invitá bo kordialmente. Rotonde di Dakota tur dia, tiki mas pariba di Tarabana, promé ku bo yega Aruba Airlines, kon mas mi por splika bo pa bo yega akinan ku 350 florin di deskuento. Di berdad, e Pascua aki de colores, man, de colores. Mi tin Glendeline, Glendeline!